Көрдөрөр-иһитиннэрэр үлэбитин кэҥэтэр сыалтан нэһилиэк тэрилтэлэринэн сылдьан салайааччыларын кытта ирэ-хоро кэпсэтэргэ, кинилэр үлэлэрин сырдатарга былааннанныбыт. Ол курдук, бастакынан ыарахан кыстык буолбутунан ветеринарнай учаастакка сырыттыбыт, сэбиэдиссэй Александра Васильевна Попованы кытта кэпсэттибит. Бастатан туран, Александра Васильевна, эһигини бу ветеринарнай учаастак коллективын кэлэн иһэр аан дойду дьахталларын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Уонна кэпсэтиибитигэр киирэн туох аҕыйах ыйытыыга эппиэттииргэр көрдөһөбүн. Билигин былаана бу ветеринарный учаастак үлэтэ тугуй уонна туох өҥөлөрү оҥороруй? Биһиги ветеринарнай учаастакпыт бу нэһилиэнньэҕэ сүүрүүтүгэр холобур сыстыганнаах ыарыыны тарҕаппат инниттэн билиэбит. Ол онно холобур арааһынай прививкалары ньирэй төрөөтө да биһиэхэ суруттараллар, ол быһыытынан туох баар прививка бэйэтэ баран иһэр сөп. Ону кытта күһүн саас ото хаан иһин ыламмыт эмиэ бу туохпутун билэбит, эписитуациябытын, лейкоз, бруцеллез, туберкулез диэн курдуктарга. Уонна буоллаҕына, холобур, иккис үлэбит эмтиир сэрэтэр үлэ, ону ол тыһыстарына вопрос дадьбыт ынахтарга холобур эмтиибит игин буоллаа дии. Онно буоланна витаминизация игин оҥорон өссө профилактическай үлэни ыытабыт. Үһүс үлэтэ буолар ветеринарный надзор. Туох баар ити маҕаһыын игин табаардарыгар туох диэн сиикэй Продукция. Продукция барыта биһиннэн барар сөп. Онтон ити переработкаламмыт ити консервэ иһин барыта ити санэпидтэр, онтон туох баар ити тугунан натуральный это эт, холобур, үүт барыта биһигинэн барар. Биһи анализка ыытабыт, холобур, соторутааҕыта эмиэ аламмыт маҕаһыынтан окорочка, сымыыт игин ыыппыппыт, ол курдук барыта биһигинэн хонтуруолланар сөп. Онно биһи буланы холобур просветительнай үлэ ыытабыт, холобур, ити видеонан тахан кэпсээччибит бэсиэдэлэри манна прививкайы кэдэхтэн бэсиэдэ оҥоробут буоллаа дии. Аны билигин бу билигин була актуальнай проблема хаамайтан билигин тугунан бу птичий грипп саас буолан эрэр уонна бешенство ыарыы утары эмиэ үлэлэр барыахтаахтар. Биһиэхэ бу ааспыт нэдиэлэҕэ семинар буолла. Онно буоллаҕына птичий грипп Холобура, уруккаттан былыр-былыргыттан баар эбит, ону була билигин ити хаҥа үөрэх үөдүйэн иин птичий грипп диэтэхтэрэ дии. Даже ити испанка иин диэн ыарыылар аан дойдуну эһэ ыспыт ыарыылар ол барыта птичий грипп кытта сибээстээх эбит. Кинилэр ытан ити вирустара маннык холбоһон айылҕа сылдьан арааһынайы үөскэтэллэр эбит. Дьиҥинэн була ити дьиикэй кустар иин ыалдьан өлбөттөр эбит, кинилэр була переносчик буолаллар эбит сөп. Манна кэлэллэр, доруобай курдуктар уонна кинилэр ити саахтара иинэрэ ууга түһээн ити биһи куруссаларбыт астара иин таһырдьа турарбыт табарасыһылыыта суох онно хаахтаатахтарына биһи домашний кыыллар игин бу дэриэбинэ иһигэр баар боростуой барабыайдарына диэхтэрин сөп эбит. Аны биир ол онон хайаан да бу холобур для профилактическай үлэни ити ол аскытын иин сабыахтааххыт диэн үлэ ыытыллар. Иккис буоллаҕына холобура Ити биир ол айылҕабыт билигин сибинньэлэргэ иһин сыстан эрэр эбит ол птичий грипптэрбит. Аны ити киһи гриба грипп А диэн бар дии. Ити эмиэ птичий грипп бэйэтэ маннык били уларыйбыт мутаана көрүҥэ эбит сөп. Онон буоллаҕына птичий гриппитигэр улахан болҕомто ууруллар. Билигин ити биһиэхэ дьаамалаахпыт эбиэт хотунан дьаама диэн свалка таһыгар. Ол онно туох баар кыылларбыт, өлүктэрбит чисто онно бараннар умайыахтаахтар этэ. Ол бүтүн биһи билигин администрацияны кытта кэпсэтэммит суолбутун астарыахпытын наада, оҥоруохпутун наада. Онно былаана билигин ол ветеринарный участок хас үлэһиттээҕий? Биһи булатын маймаҕыны биһэ холбообуттара. Онон буллаҕына алтабыт маймаҕа биир фельдшербит үлэлиир, манна үс ветеринарнай врачтаахпыт уонна икки веттехник диэннээхпит. Дьэ билэн туох үлэ бара турарый? Сип билиэн буллаана ити биһи саҥа төрөөбүт биэһин ынах төрөөтө. Онно ити прививкаларын иһин оҥоро сылдьаллар. Уонна быйылгы кыстыкка оттон наһаа ынырык ыарахан кыстык кэллэ. Онно була от игин аһылык суоҕунан биһи арааһына ити витаминнары сороҕутун бэйэбит атылаһан аҕалан да атыылаабыппыт, сорохторун ити босхо аҕалбыттарын дьоҥҥо нэһилиэнньэҕэ тириэрдэ олоробут сөп. Онтон ол онно холобура билигин үлэ ыыта тураргытыгар туох мэһэйдэр баалларый? Биһиттэн улахан оннук биһээ ким да мэһэйдэһэр диэн мэһэй суох. Урукку өттүгэр биһи дьоннорбут ыарыылар элбэх этилэр сөп. Онтон була билигин прививкин оҥорор буоламмыт ити куйукта курдук, ити арааһынай син Паротиттан иин да өлөллөр этэ, урут билигин була өлбөттөр. Эдэргэ онтуйбутун дьоннорбут эмиэ эһи хаччы эрэ хомуйаары бу үлэ ыытаҕыт диэн баҕаран эрэллэр. Дигинэн бу модьуун ырык ынырык этэ. Хотонун киирдэххэ киһи тутуон сиргэнэн сүөһүлэрэ бааллар этэ. Билигин модьууммут ииммит суох. Ону буоллаҕына дьоннор оттон наһаа инньэ диэбэккэлэр биһи прививка оҥорорбут быһыытынан холобура үөрэ-көтө прививкаҕа кэллибит да киллэрэн оҥотторуохтарын наада. Онтон холобура били ыттарга иһин прививка иһин оҥорбуккут типа соторутааҕыта уонна холобура олохтоохтор иһин бу туох өйдөөннөр ыттарын иһин аҕалбыттара дуо эбэтэр суох дуо? Биһи бешенство иһин ыҥырдахпытына кэлэллэр сөп. Биһи элбэх уһун баатырыҥнарын оҥоробут. Ону кэлэрин кэлэллэр, онно ити анализка саахтан лиистикэ көрдөрөн ыытабыт, ону эмиэ аҕалан ыытахпыт син аҕалаллар сөп. Онно буоллатын быйыл туора вируснай путер ыарыы баар, ыалдьаллар сөп, бэйэлэрэ ол прививка да ылбатахтар ыалдьаллар, прививка ылбыттар да ыалдьаллар, ону сорохтор олор прививкаттан ыалдьар диэхтэрин баҕараллар, ону оннук буолбатах. Холобур ити Ол хайдах ыалдьалларый? Чума эмиэ көрөҥө вирус быһылаһап, чума Иирэн тымныйбыт хаалбыт. курдук чума диэн иирэр ыарыы буолбата. Просто холобур кини ис ыарыытын иһинэн кирбит буоллаҕына ыһыктыйа сылдьар буолуон сөп, или тымныйыы көҥүлүнэн кирбит буоллаҕына үтүөрүлэр иһин сөп. Оннугу эмтээн баран биһи бешенство утары прививкаларын оҥордубут. Тоҕо онно ыарыы баар буолла дии ол иһин. Ону куттаммакка холобур прививкаттан кини куттаммакка аҕалыахтарын наада. Онно инники былааҥҥыт тугуй? Биһи буллаттан бу бэйэбит ветеринарнай учаастакпытыгар холобур быйыл салгыахтаахтар үс метрин өссө алҕаан биэриэхпит диэбиттэрэ уонна олбуорбутун олох үчүгэй гына специально оҥороллор испитин-таспытын онтон штукатуркалатыахпыт игинниэхпит. Онто бу ветеринарнай учаастак үлэһиттэргит тиийэллэр да эбэтэр хайдах эрэ маннык? Тиийэбит сөп, билигин тиийэбит курдук гынан баран били сүөһүбүт аҕыйаата били гааһынан да эстилэр, от тиийбэт да диэннэр эстилэр, онон уопсайынан бу республика үрдүнэн сокращение диэн бараары турар. Онтон биһи отон туох баар кус куобах баарын тухары тымтыннаан үлэһиттэр син биир баар буолаллар. Биһи хонтуруолбутугар барыталлара буолла дии. Бу кэпсээбиккитигэр махтал буолун уонна олохтоохторго баҕа санааҕытын түгэнинэн туһанан. Онтон биһи олохтоохторбут дьиҥинэн эллэхэй биһи консультация биэрэбитин эллэхэй ылыналлар. Биһи булана билигин биһини барыта платнай сөп, услуга оҥордубут барыта харчы. Ону сорох дьоннор была атын интеллигенция инэттэ вы именно ветеринарный участоктан биһи бараммыт төлүөхтээхпит иһин диэннэр олох өйдөөбөттөр, умнан кэбиһэллэр. Ону булана этиэм этэ ветеринарнай услуганы баһаалыста кэлэн оттон биһи манна постоянно дьоннорго олороллор, ол дьоҥҥо кэлэн төлүөхтэрин наада. Уонна бары чүөчэлэри кэлэн иһэр саҥа дьыл кэлэн иһэр дьахтар күнүн эҕэрдэлиибин. Так, уонна бу ветеринарнай учаастакка быйыл биһи оттон син биир эмпит игин тиийбэтинэн арааһынай эм иин аҕалан атылааччыбыт. Ол курдук биһиэхэ бу ынах синньигэр крем бар, маннык атыылыыбыт. Ону таһынан бу суоска, суоскаларбыт быйыл наһаа ыарахаттар резина ыараабытынан диэннэр урут 35 сокуойга атыылыыбыт, билигин 75 сокуойдаах. Онно ити сылгыга биһиэхэ лептоспироз диэн ыарыы көстүбүтэ, ону именно тарҕатааччынан буолаллар эбит полевой крысалар, куртуйахтар. Ол оннуку өлөрөргө бу биһи приманка аҕаллыбыт для борьбы с крысами, домовыми мышами и полевками диэн. Онон ханнык баҕарар ыаллар ампаардарын, даже бу сарайдарын игин барытын бу эминэн эмтээтэхтэринэ ол лептоспироз ыарыыбытын эмиэ тарҕаппат туһугар дьаһалылабыт. Уонна улаана этэргэ дылы бу биһиэхэ глютекс диэн дезинфекция, хотону иһин дезинфекциялыырга маннык эм кэлэ сылдьыбыта. Маны таһынан Зоиснапка улаана били туохха эмиэ рекламаҕа көрдөрбүттэрэ дии. Эмиэ маннык курдук упаковкалаах туох тыһыынча сууммалаах биир биирэ тыһыынча, ону эмиэ маннык ууга суурайан дьиэ тэллэйин ыра эмтиир эмп баар эбит. Холобур, ону биһиэхэ заявка оҥордохтуна биһи атылаһан оҥоруохпутун син буоллаа дии. Ону ыйыталаһа сылдьыбыттара дьоннор. Ону только аатын билбэппин, туора омуктуу уһуллубут этэ, барыта ол иһин була эмиэ маннык. Онон оттон ким интэриэһиргээбиттэр уонна бу эми хайаан да ылаҥҥыт ол сылгыһыттар, игиннэр ити далгытын иһин эмтиэххитин наада. Үтүө күнүнэн ытык кырдьаҕастар, сайаҕас сайдам ыччаттар, эйэҕэс ийэлэр, амарах аҕалар, күндү доҕоттор, ыраахтан-чугастан мустубут ытык-мааны ыалдьыттар! Сиригэр, Маймаҕа нэһилиэгэр дьоро күн үүннэ. Бүгүн биһиэхэ үөрүү, бүгүн биһиэхэ дьол. Кэрэни кэрэһэлиир, сырдыгы тарҕатар, ыччаты ыҥырар, кырдьаҕаһы үөрдэр, үтүөкэн бэйэлээх кулууп дьиэтин аалын аһан, боруогун атыллаан киирэр үтүө күммүтүгэр үөрэ-көтө муһуннубут. Көрбүтүн-нарбытын көҕүлүттэн тутуһа, үөрүү-көтүү эҥэрдэнэн, эриэккэс эҕэрдэ тыл кэһиилээх, ыҥырыыбытын ылынан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттарбытыгар Маймаҕа бар дьонноотуттан ис сүрэхтэн эҕэрдэ буолуохтун! Нэһилиэкпитигэр культура биһигэ буолар үтүөкэн дьиэбит боруогун атыллыырга киирии лентатын быһар чиэс бэриллэр нэһилиэк баһылыгар Данил Данилович Пахомовка. Культура министерствотын муниципальнай тэриллиилэрин кытта үлэҕэ отдел начальнига, культура үтүөлээх үлэһитэ Амалия Андреевна Атласова. Кулууп сэбиэдиссэйигэр Анисия Егоровна Павловаҕа. Үтүө санааны айхаллыаҕыҥ, уруй айхал буолуохтун! Уруй айхал буолуохтун! Уруй айхал буолуохтун! Ал-оту күөдьүтэн алгыс бэрдинэтэн эҕэрдэтин тиэрдэр ытык кырдьаҕаспыт Филипп Алексеевич Соловьев. Ийэ сирбит, төрөөбүт төрүт буорбут инчилэрэ. Аан дойдубут инчитэ аан алахчын ийэ хотуммут. Аламай маҥан күннээх арылы маҥан халлаан ахсыс хаттыгаһыгар олохтоох үрдүк үҥэр үрүҥ айыыларбыт бука бары Маймаҥа сынньалаҥ киинин аһыллыытыгар үөрүүбүтүн-көтүүбүтүн үллэстэн, үрүҥ сөлөгөйүнэн, кырылыы кыынньар кытыт биэбит кымыһынан айах тутан айхаллаан эрэбит. Айылыат! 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 Алаһа диэбит аал уоппут иччитэ Бырдьабытып хатан тэмиэрийэ тойон эһэбит. Үөрүүлээх үтүө күммүтүнэн ас үрдүн охтотторон, ала ынахпыт алаадьытынан, арыылаах саламаатынан айах тутан айхаллаан эрэбит. Тойон эһэбит үөр, көт, күлүм гын, мичик гын бэттэх хайыс. Маймаҕа бар дьонуттан, бу мустубут үтүө мааны ыалдьыттарбытыттан дьаҥ-дьаһах дьалбарыйдын, ыарыыгаласпатын, тумуу тумуннун, ырыы харахтаах ыччаттыы көрбөтүн, сытыы тыллаах быһа эппэтин, дэҥ оһол таарыйбатын, аҕыс айыһыттара аргыстаһа сылдьыахтын, сэттэ иэйэхситтэрэ сэргэстэһэ туруохтун диэн Дьөһөгөйүм оҕотун сыттаах арҕаһын сүүмэҕиттэн кэҥсик муҥсук кэҥэрдии сыт таһааран кэйээбитэҕим буолуохтун. Дом! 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 Диэн алҕаан силээн туран Маймаҕа бар дьонугар, ытык кырдьаҕастарыгар, үүнэр-сайдар эдэр ыччатыгар уруй-айхал! Айхал мичил! Күөгэл мусхал! Кулбут дьиэтин арҕаа халлаан архаан тыла хоппотун, эргинигэр илин халлаан ибир сиигэ хоммотун, уһун кыһын бу дьиэҕэ сылам куйаас сыдьаайдын, уоттаах сайын бу дьиэҕэ сүөгэй сөрүүн сөҥөрдүн, Ырыа ыраата дьиэрэйдин, үҥкүү көҕүрээн биэрбэтин, оонньуу оройо аһылыннын, алгыс баһа сыаланнын! Бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө күммүт рабочий президиумун састаабын сыанаҕа ытыс дохсун тыаһынан көрсөбүт. Нэһилиэк баһылыга Данил Данилович Пахомов, баһылыктан. Президент дьаһалтатын департаменын салайааччыта Егор Афанасьевич Пахомов. Пожалуйста. Саха сиринээҕи культура министерствотын муниципальнай тэриллиилэри кытта үлэҕэ отдел начальнига, культура үтүөлээх үлэһитэ Амалия Андреевна Атласова. Улуустааҕы культура үлэһиттэрин профкомун председателэ Раиса Николаевна Горохова. Пожалуйста. Маймаҕа нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһын, Бочуот Знага орден кавалерын, оройуон бочуоттаах гражданинын Мария Николаевна Жиркованы. Улуус тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнигын солбуйааччы Зоя Егоровна Степанованы. Пожалуйста. Аксоль бизнес киин директора, частный предприниматель Людмила Петровна Попова. Пожалуйста. Афанасий Шестаков атынан культура киинин директора Вера Васильевна Колпашникованы. Пожалуйста. Хатырык нэһилиэгин культуратын киинин директора Лена Петровна Константинова. Пожалуйста. Хатырык нэһилиэгин аруу түмсүү салайааччыта Светлана Ивановна Попова. Пожалуйста. Эҕэрдэ тыл бэриллэр нэһилиэк баһылыгар Данил Данилович Пахомовка. Маймаҕа нэһилиэгин олохтоохторо бүгүн биһиэхэ дьоро күн үүннэ. Бу биһиги сынньалаҥмыт киинэ үһүс тиллиитин бэлиэтии олоробут. Бастаан бу кулууп төрүт 1951 сыллардаахха ситэн-хотон тутуллан турар улахан кулууп ол Хатырыкка Маймаҕа холбоһуутунан Хатырыкка көтүллэн баран турар. Ол кэнниттэн 1998 сыллаахха быраҕыллан турбут кулууп эмиэ иккистээн тиллэ сылдьыбыта. Хатырыкка мин управляющай нэһилиэк баһылыгынан олороммун тилиннэрэн ити отопительнай систиэмэтэ холбоон үлэлэтэн баран атын нэһилиэккэ үлэлии барбытым. Ол кэнниттэн дьэ бэйэҕит билэргит курдук эмиэ быраҕыллан баран быйыл эмиэ үһүс тыынын тиллэн дьэ биһиэхэ сынньалаҥ кииммит үлэлээн иһит-чаппыт нэһилиэнньэбит сэргэхсийэр суолга үктэннэ. Так оттон бу үлэ биһиэхэ нэһилиэнньэҕэ саамай тыын боппуруос буолар. Ону биһи бары өйдүүбүт, барыбытыгар наһаа наадалаах, ыччаты иитиигэ наадалаах. Биһи билэргит курдук оскуолабыт кыра, түөрт, түөрт, биэс эрэ оҕолоох. Вот, уонна оттон билиҥҥи ирдэбил үөрэҕирии систиэмэтигэр кииннээһин киирэ турар. Онон биһиги үрдүкү кылааска үөрэнэр оҕолорбут Хатырыкка үксүлэрэ үөрэнэллэр, сорохтор өссө олох да атын улуустарга, атын нэһилиэктэргэ үөрэнэллэр. Онон то бу оскуолабыт, нэһилиэнньэбит үүннэҕинэ, оскуолабыт кэҥиэҕэ диэн биһиги сырдык ыра санаалаахпыт, ол иһин бу культурабытын бастакы уочарат ылыстыбыт. Тааттам аймаҕа нэһилиэгин иһигэр тохтуур буоллахха, 2000 сыллаахха Маймаҕа бэйэтэ туспа муниципальнай тэриллии буолан турар. Ол тэриллэн баран бэйэҕит билэҕит, үс сыл устата Николай Петровичка бэйэтэ хонтуора дьиэтигэр хонтуораланан сүрдээх ыарахан условияҕа бюджета суох үлэлээн кэлбиппит. Онтон дьэ 2004 сылтан үлэлии кэлбитим кэнниттэн биһиги былырыын 2006 сылтан бэйэбит 1 300 000 бюджеттэнэммит туспа нэһилиэк статуһун дьиҥнээхтик ылан дьэ дьиэ-уот тэринэн үлэбитин саҕалаатыбыт. Оттон бу сылларга биһиэхэ оттон гаас киирдэ, 24 ыал күөх төлөнүнэн туһанар буолла, ол иһиттэн уон ордугуна үс ыал чэпчэтиилээх босхо гааһы киллэриннэ. Билигин оттон нэһилиэнньэбитин үүннэрэр баҕаттан биһиэхэ 4 заявление киирэн турар. Бу Бөһүөлэги кэҥэтиэххэ, наадыйар дьоҥҥо уһаайбаны биэриэххэ диэн. Ол ону биһи барылын оҥорон турабыт. Гынан баран хомойуох иһин биһиэхэ гааспыт киириитэ 2010 сылга диэри тохтотуллар балаһыанньаҕа киирэн турар. Ол гынан оттон быйыл гаастар ситэри үлэлии тахсар түбэлтэлэригэр биһиги бу тэриллиэхтээх, саҥа уһаайба бэриллиэхтээх учаастактарыгар, уһаайбаларыгар гаас ыстайаагын таһааттарарга туруорсуохтаахпыт. Оттон хаһаайыстыбабыт өттүгэр тохтуур буоллахха, биһиэхэ биир крестьянскай хаһаайыстыба 30 ынах сүөһүлээх 20 ылгылаах Чохуос крестьянскай хаһаайыстыба таһаарыылаахтык үлэлиир. Уонна биир крестьянскай хаһаайыстыба почти Игнат хаһаайыстыба кыайан өрүттэр туруга суох, сүөһүтэ почти суох буолла. Уонна чааһынай сүөһүнү иитэн олоробут. Төрдөн үс, төрдөн биэс ыал баар үксүлэрэ сүөһүлээхтэр. Вот быйылгы ыарахан кыстыкка Маймаҕа нэһилиэнньэтэ сүөһүтүн ахсаанын аччаппата диэххэ наада. Тоҕус төбөннөн аччаата былырыыҥҥы уровеньтан. Онтон биһиги ыаллыы нэһилиэктэрбитигэр улахан нэһилиэктэргэ 500-кэ тиийэ ынах сүөһүнү көҕүрэттилэр. Бу сүрдээх ыарахан. Күүппүт былаана буоллар урукку сыллартан кырата суох буолара буолуо. Быйыл улуус үрдүнэн былаан кыратык эбилиннэ. Биһи былааммыт буоллар 25-30 тонна иһигэр хамсыыр. Онон быйыл үүт туттаран дохуот ыларга бары суоттаныахтаахпыт. Оннуттан бу сайын бэйэбит баҕа өттүбүтүнэн туруорсаммыт сүөһүбүт ахсаана элбэтээри Аппааныттан 25 лиирэ атыылаһан турабыт. Уонна оттон нэһилиэнньэни нэһилиэнньэ бэйэтэ өйдөөн сүүһүттэн аһыырбытын билэннэр, өссө 28 тёлканы чэпчэтиилээх кредит диэн уһун кредиккэ Рос, Росплем холбоһук иһинэн атыылаһыахтаахпыт, онтуйбут кредитин суруога 105 сыл, 5 сыл, онон Чэпчэки сыаналаах аҥардас үүтүнэн биһиги балтараа сылынан бу сүөһүлэрбит бэйэбитигэр босхо сүөһүлэр буолуохтарын сөп, бэйэбит сатаан үлэлээтэхпитинэ. Уоннуттан быйыл биһиги уубут ситимин, бөһүөлэккэ уубут ситимин ремонун бүтэрдибит. Баайын икки ыйы быһа үргүлдьэ буолан ол ситиммитин үчүгэйдик сайыны быһа үлэлэппэтэхпит. Быйыл үлэлиир туруктаах, онон быйылгы сайыҥҥа оҕуруот үүннэрэр нэһилиэнньэбит оҕуруоту үчүгэйдик өлгөмнүк үүннэрэр балаһыанньаҕа үктэннибит. Уонна оттон тугу этиэхпитий, хаһаайыстыба тэриниэхпит диэн баҕа санаалаахпыт. Биһи сирбит-дойдубут бары билэргит курдук үрдээх дэлэй сирдээхпит, ол гынан мантан хоту өттүбүт барыта ууга бара сытар. Балтараа тыһыынчага, мин ааҕарбынан балтараа тыһыынчага ууга бара сытар. Бу туох ол иһигэр Хатырык территорията биир тыһыынчага, онтон Маймаҕа бэйэтин территорията бу Бардыалаахтан аллараа Хайгалаахха диэри 500 га биһиэхэ кыайан оттоммокко сыталлар. Инньэ сири кытта үлэни ыытыахтаахпыт, оччо ходуһа таһаарыахтаахпыт. Ити биир баҕабыт ити. Иккис баҕабыт буоллар кредитнэй кооперативтэринэн турабыт. Ол гынан баран биһи кыайан түмсүбэккэ олоробут. Тоҕо диэтэххэ, тоҕус киһи суруллубутуттан баара-суоҕа түөрт киһи кредитнэй кооператив усунуоһун төлөөн турар. Онон Минсельхоз биһигини мантан кэлэр өттүгэр арааһа дальше поддержкалаабата буолуо дии саныыбын. Биһи уоллар оттон тыа дьоно сылгыны дэлэччи ииттэхпитинэ сылгыттан дохуотуру чэпчэки эти сылгыттан оҥоруохпутун сөп этэ. Ол биһиэхэ кыаллар боппуруос. Онон биһиги кэлэр өттүбүтүгэр сүрүн сорукпутун онно туруорунарбыт буолуо. Таах оттон уонна бу кулууппут үлэҕэ киирдэ. Онно биһи дьэ бэйэҕэ билэргит курдук Ханисия Егоровна биһиэхэ былырыыҥҥыттан оруобуна биир сыл үлэлээтэ. Туга иһин хастаабын толору булунан үчүгэй үчүгэйдик үлэлии олоробут. Бэйэҕит билэҕит, нэһилиэнньэ сүрдээҕин көмөлөстө, өйөөтө. Биһи оттон баар-суох кыахпытын, үппүтүн-аспытын, туох чорбойбутун бүтүннүү бу кииммитигэр түмэммит, бу бары үөрэ-көтө мустан олоробут. Онон мин Анисия Егоровнаҕа бэйэм өттүбүттэн махталбын тириэрдэбин. Вот. Оннуттан нэһилиэнньэ сүрдээх түмсүүлээх эбит. Мин сүрдээҕин үөрэбин. Ыччаттар особенно үчүгэй түмсүүлээхтэр. Онон мантан кэлэр өттүгэр биһи дөксө түмсүөхпүт. Аны түмсүүбүтүн дьэ хаһаайыстыба тэрийиитигэр түмсүөхэйин. Биһиэхэ биир баҕа өттүнэн үлэлииргэ баҕаланар Сисилээтин диэн киһи куораттан бу күһүҥҥэттэн туруорсар киһи баар. Манна теплица оҥоробун, арочнай гарааһы ыламмын, хранилище оҥоробун, хортуоска ыһабын, нэһилиэнньэҕэ 8-9 киһиэхэ үлэ миэстэтин таһаарабын диэн туруорсар киһи, оннук биһиги утары барабыт, үлэтэ суох киһи биһиэхэ элбэх. Онон ити боппуруоска мантан кэлэр өттүгэр биһи ылсыахпытын наада. Таах оннуттан сүөһү иитиитэ. Сүөһүттэн биһиги син биир аккаастаммаппыт. Маймаҕа сирэ-уота дэллэй. Алааһы өттүгэр почти биһи сирбитин туһаммакка олоробут диэхпитин наада. Биһи алаастарбыт дулҕалары үксүлэрэ анньыллыбыт, барыта хатаан туһаннахпытына, сүүһүнү олохсуттахпытына сүүһү сири бэйэтэ тупсарыаҕа. Таах оннуттан бары ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт, нэһилиэнньэм үчүгэйдик бүгүн дуоһуйа кэпсэтиҥ уонна оттон Маймаҕа былыр-былыргаттан ыччат түмсэн ыччаты үлэҕэ иитэр биир улуус үрдүгэр биир үчүгэй миэстэннэн биллэр. Ол курдук манна 1970 сылтан саҕалаан ыччат комсомольскай фермаларга үлэлээбит кэккэ табаарыстар биһиэхэ кэлэн олороллор. Онон дьэ дойдугут, сиргит дойдугут сыраатын биэрбит сиргитигэр дуоһуйа кэпсэтиҥ, үчүгэйдик сынньаныҥ. Бары үчүгэй баҕарабын. Тыл бэриллэр нэһилиэкпитигэр дьоһун бэлэх оҥорбут, тус бэйэтин баҕатынан, сыратынан-сылбатынан дьоһун дьиэни культура дьиэтин үлэҕэ киллэрбит, бу дьоһун мааны дьиэ хаһаайкатыгар кулууп сэбиэдиссэйигэр Анисия Егоровна Павловаҕа. Үтүө киэһэннэн ыраахтан-чугастан ыҥырыллан кэлбит убаастабыллаах ыалдьыттарбыт, нэһилиэкпит бар дьонноро. Бүгүн биһиги ыҥырыыбытын өйөөн, эһиги кэлбиккитигэр биһиги кулууп салалтатын аатыттан истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Онуттан кулууп туһунан этэн аһарар буоллахха, ити Данил Данилович эппитин курдук мин биир сыл анараа өттүгэр бу Маймаҕа кулуубун дириэктэринэн анаммытым. Оттон нэһилиэккэ кулууп суоҕа диэн почти олох суох диэн курдук өйдөбүл баар буолуохтаах. Төһөлөөх бу Маймаҕа мин оттон Хатырык оскуолата үөрэниэхпиттэн Маймаҕа нэһилиэгэ оччоттон хойуу маймаҕалар диэн аатырбыт сүрдээх ырыаҕа-тойукка ырыа-тойук аргыстаах үрдэ үлэһит дьоннордооҕунан аатырбыт нэһилиэк этэ. Онто ити туох Алланы кээһини бириэмэтэ биллэн туран кулууп ыһыллан өр баҕайы бириэмэҕэ турбут этэ. Ону ааспыт сылга тохсунньуга бу нэһилиэк баһылыга Данил Данилович Леонид Егоровна бу туохан Маймаҕаҕа биир кулууппут дьиэтин баһаалыста киирэҥҥин көмөлөһөҥҥүн үлэҕэ килэр диэн үлэҕэ ылларбыт ылбыта. Оннуттан мин атын сиртэн Абый оройуонугар үлэлээн кэлэн олоро бириэмэм этэ, атын тэрилтэбитэ үлэлээбэтим. Онон түгэнинэн туһанаммын мин Данил Даниловичка бэйэм махталбын тиэрдэбин бу Холобурун бу миигин мин кыахпар, мин күүспэр эрэнэн эрэммитин иһин. Онон итинник эрэл ылынан баран биһиги бу сааһырбыт дьоннор үлэбит туох эрэ сыаллаах-соруктаах, туох эрэ ситиһиилээх буолуохтаах диэн өйдөбүлүн салайталараммыт күн бүгүҥҥэ диэри үлэлээн кэллибит. Тамил Маймаҕа нэһилиэгин олохтоохторун уопсайынан оҕо эрдэхпиттэн барыларын билэбин. Тип билин олорооччута ол аарыма кырдьаҕастара уонна мин бииргэ үөрэммит оҕолорум оҕолоро буоланнан буолаллар. Онон мин үлэлиирбэр даҕаны, кэпсэтэрбэр даҕаны иһин балачча элбэх тугу чэпчэки буолар. Кулууп биллэн туран хайдах состояниелаах турбутун биһи бары билэбит. Онтон сахса тэрилтэ дьиэтигэр быраҕыллан турбутугар өтөхсүйүү диэн туох да баһаам. Ол гынан баран биһи онтон куттаммаккабыт, олохтоохтор бука бары биир уопсай сүбэҕэ кэлэммит, ыччаттарбыт буоламмыт бу сайыҥҥы тыалга саҕалаатыбыт. Онуттан бу Чаас чааһынан биригээдэни тэрийэммит, үллээммит, күн бүгүн биһи бу кулууппут аһыллыытын үөрэ-көтө, 2007 сылбытын көрсө бу кулуупка көрүстүбүт. Инньэ гынан олохтоохтор үөрүүбүт-көтүүбүт сүрдээх улахан. Мин иннэттэн ахтан аһарыам этэ бу Маймаҕа нэһилиэгин ыччаттарыгар, Маймаҕа нэһилиэгин кырдьаҕастарыгар, олохтоохторугар бука бары биир өйүнэн салайтараммыт бу үлэни ситистибит диэммит. Оттон онон буоллаҕына хатаан саланнахха уонна түмсүүлээх буоллахха хайдахтаах да ыарахан үлэ киһиэхэ кыайтарар эбит диэн өссө төгүл биир туох дакаастабыл буолла. Итинник этэн тураммын, оттон мин бу Маймаҕа нэһилиэгин кулууба нэһилиэгэ кулууп үлэҕэ киириитигэр саамай көмөлөспүт уонна спонсордаабыт дьоннорбор хайҕал сурук туттарыахпын баҕарабын. Ол суругум ис, ис хоһооно маннык. Бүгүн оттон тутулуктар нэһилиэктэр халалталара убаастана биричинэнэн суохтар. Ол да буоллар мин ааҕан иһитинэриэм. Хайҕал сурук. Убаастабыллаах Түбэ нэһилиэгин баһылыга Розалия Егоровна Лукина. Маймаҕа нэһилиэгэр өр сылларга быраҕыллан турбут кулууп дьиэтэ сөргүтүллэн, өрөмүөннэнэн, 2007 сылы көрсө үлэҕэ киириитигэр эн тус кылааккын килэрбиккин үрдүктүк сыаналыыбыт. Бу оҥорбут үтүө дьыалаҥ Маймаҕа нэһилиэгин олохтоохторугар, үүнэр кэнчээри ыччатыгар үтүө өйдөбүлү иҥэрэн көлүөнэттэн көлүөнэҕэ барыаҕа. Клуб дьиэтэ аһыллан, дьон-сэргэ үөрдэ-көттө, эдэр ыччат мустан сынньанар, ыллыыр-туойар, үөрэр-көтөр дьиэлэннэ. Убаастабыллаах Розалия Егоровна, инникитин даҕаны дьоҥҥо, тэрилтэҕэ, уопсай дьыалаҕа көмөлөһөр үтүө сыһыаҥҥынан, сайаҕас санааҕынан бар дьоҥҥун үөрдэ сылдьаргар баҕарабыт. Эйигин кытта өрүүтүн сырдык үөрүү, дьоллоох олох, үтүө доруобуйа, ситиһиилээх үлэҥ эрдэстин, дьон-сэргэ махтала уҕараабатын диэн алгыыбыт. Маннык ис хоһоонноох хайҕал суруктарымен спонсордарбар бу Хатырык администрациятын баһылыгар Николай Робертович Уваровка, Полный генеральный директора Николай Иннокентьевич Румянцевка, уонна улуустаах культура уонна духовность управлениетын начальнига Александр Васильевич Кириллиҥҥэ, Чааһынай предприниматель Николай Петрович Слепцовка уонна Хатырыктан учуутал Валентина Семеновна Дьяконова туттарарга көҥүллэр. Уонна Николай Анатольевич Дьяконовка ити спонсордарым. Бу дьоннор миэхэ оттон барыта тутуу материалынан, красканнан, харчыннан көмөлөһөннөн сүрдээх улахан өйөбүлү оҥордулар. Онтон дьэ бу дьиҥнээхтик кулууппутугар үлэлээн, сууйан-сотон, өрөмүөннээн, саайан, төһөлөөх элбэх тоһоҕоннон, төһөлөөх элбэх красканан туттан, төһөлөөх бу кирин кирээһин ыраастаабыт дьоннорум диэн бу балар диэххэ. Оннуктан маннык эмиэ ис хоһоонноох суругун мин туттарыам этэ. Бу кулууп бу батын өрөмүөнүн, бу саайан, бу дьапсыйдаан, Саамай элбэх түбүгү көрсүбүт, Оксанан космическай өрөмүөн оҥорбут Сергей Иннокентьевич Куличкин. Уонна кини кэргэнэ Сардана Михайловна Андросова. Кулууппут аанын, түннүгүн, холодатын, чисто барытын оҥорбут маймааттан төрүттээх уран тарбахтаахпыт Федор Петрович Иванов. Бу кулууп систиэмэтин оҥорбут бригадир Григорий Иннокентьевич Абутов. Уонна кулууппут котельнайын туппут биригээдэ биригэдьииригэр Александр Петрович Собакин. Уонна ту биһиги сырдатыыбытын, уоппутун оҥорбут Намтан төрүттээх уонна суох Маймаҕа кэлэн путевканан үлэлии сылдьыбыт Виктор Афанасьевич Протопопов. Уонна бэйэлэрин транспордарынан саамай элбэхтик көмөлөспүт, күн бүгүҥҥэ диэри көмөлөһөр дьоһу турар техникалаах дьоннорбутугар Максим Прокопьевич Бойтуновка Михаил Иннокентьевич Корякин. Депутата, самый активный киһибит Ньургун Алексеевич Собакин. Алексей Алексеевич Петров. Бу бу маннык дьоннор баар буоланнар биһиги түмсүүлээх буоламмыт, биһи бүгүн курдук бу үөрэ-көтө олоробут, иннигитин даҕаны куруук түмсүүлээх буолахайын диэн мин бэйэм баҕа санаабын толоробун. Уонна бу бүгүҥҥү мероприятиебар көмөлөһөр, үйэтин тухары культураҕа элбэхтик сыратын биэрбит, элбэҕи көрбүт, бэйэм одноклассницабар, подругабар Марта Афанасьевна Сивцеваҕа хайҕал сурукпун туттарабын. Өссө биирдэ бырааһынньыгынан уонна куруук түмсүүлээх буолуохайын диэн. Уонна кини ыалдьыттара. Мин бэйэбин билиһиннэрэр буоллахпына, бу Абутова Даина Константиновна диэммин. Мин манна Маймаҕаҕа түөрт сыллааҕыта кэлбитим уонна культура үөрэхтээхпин. Культура үөрэхтээх буолан үлэлии кэлбитим, кулуубум суох эбит. Суох эбит, наһаа ынырык алдьаммыт, алдьанан аҕай турар эбит, ол иһин маймаҕалар кулууп көрбөтөхтөрө ырааппыт, үҥкүүлээбэтэхтэрэ, ыллаабатахтара ырааппыт эбит. Онон бары дьон бары маймаҕалар утуйбуттар дииллэр. Ону утуйбатахтар эбит, сэ. Арай доҕо утуйбатахтар эбит, кинилэргэ биир салайааччы, наһаа үчүгэй салайааччы наада эбит диэн мин сыаналыыбын. Холобур, бу Арай Анисия Егоровна кэллэ. Данил Данилович культура кулууппут директорынан анаан Анисия Егоровнаны үлэҕэ ылла. Арай доҕоор, хамсааһын эҥин бөҕөтө буолла. Эдэр ыччаппыт иннэ сүүрэллэр, манна сүүрэллэр, ини гыныахха, маны гыныахха идея бөҕөтүн киллэрэллэр эбит. Аны давай идти, Анисия Егоровна давай идти диэтэ даҕаны бары олох кэнниттэн эккирэ таһыдьаннар тугу үлэлиибитий, тугу үлэлиибитий диэн. Ол аата маймаҕалар утуйбатахтар эбит диэн саналыыбын. Ону кинилэр эмиэ бу кулууппут бүгүн арыллар күнэ. Хаама үөрүүлээх күн. Мин эмиэ ис сүрэхпиттэн үөрэбин тоҕо диэтэххэ бу дьэ оҕолорбутун утуйбут маймаҕаларбытын дьэ уһугуннарыахпыт. Бу үлэ үөрүү олох киинигэр дьэ үҥкүүлүөхпүт, ыллыахпыт. Дьэ мин эһиэхэ эрэннэрэбин. Ол курдук мин Тылы биэриэхпин баҕарабын өссө нэһилиэк аатыттан эҕэрдэ Анисия Егоровнаҕа туоһулаан эҕэрдэ тылын этэллэригэр тылы биэриэхпин баҕарабын женсовет председателигэр. Тыллаах Анисия Егоровна, эһигини бу клуб саҥалыы аһыллыбытынан эҕэрдэлиибит ис сүрэхпититтэн. Уонна Маймаҕабыт кулуубун саҥалыы тыыннаан чөлүгэр түһэрбиккинэн улахан махталбытын тиэрдэбит. Баҕарабыт үөрүүнү-көтүүнү, дьолу-соргуну уонна үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри. Инник эҕэрдэ тылы этэн туран мин пожалуйста бэйэм музыкальный эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Сахан сирин тыйыс гына күндүлүлээх ойуурдаах иэдэс кулгаах үлүйдэр даҕаны күлэр доо үөрэр доо Айхал эйэҕэс эҕэрдэтэригэр тыл бэриллэр Амалия Андреевна Атласоваҕа, баһаалыста. Егоровна. Уонна күндү аймаҕа олохтоохторо, ыччаттара, кырдьык даҕаны бүгүн эһиэхэ эрэ буолбакка, республика үрдүнэн үөрүүлээх күн үүннэ. Өссө биир культура киинэ дьиэлэннэ. Өссө биир культура киинигэр дьоннор түмсэр буоллулар. Ыраас санааларынан үтүө мааны дьыалаларынан бу дьиэҕэ Маймаҕа дьонноро түмсэннэр өссө даҕаны особо производство экономическай өттүгэр бу бэйэлэрин төрөөбүт дойдуларыгар сайдыыны аҕалыахтара диэн биэрэнэбит. Онон культура уонна сайдыы духовнай сайдыы министерствотын аатыттан итинистии эҕэрдэни тутаргыта көрдөһөбүт. Уонна барыгытыгар баҕарабыт кычыктааны бу кулууп дьиэтэ мээнэ маннык турбакка хатанан наар аһаҕас ааннаах буоллун, дьоннору тардар буоллун, дьоннор кычыктааны улаатынар, туойдунар, бэйэлэрин олохторун киэргэттинэр, бэйэлэрин олохторугар күүс буоллун диэн биһи баҕарабыт. Уонна мин этим этэ манна сылгылар тураллар этилэр бу дьиэн. Кырдьык даҕаны мин онно ончу итэҕэйбэтэх. Хайда биир сыл иһигэр киһи маннык өрөмүөннэн сөбүй диэн. Тоҕо диэтэххэ бүгүҥҥү үйэҕэ, бүгүҥҥү кэмҥэ харчы өтөр сирдэ ыарахан. Ону өссө биирдэ дакаастыыр бу дьиэ киһитэ дьон санаата кини санаата күүһэ, баҕата, баҕарбытын толорута туолута. Уонна манна бу дьиэ объект киириитэ көрдөрөр дакаастыыр салайааччы, дьиҥнээх салайааччы, талааннаах салайааччы тугу барытын оҥоруон сөп эбит диэн. Холобур, баһылыктаан Данил Данилович курдук дьоннору түмэн, эбэтэр кулууп да директорын түмүөхтэрин сөп дьону уонна туох баар даже кыамматы кыайыахтарын сөп диэн. Күндү табаарыстар, бу дьиэ мин ити наар этэбин. Киһи кулуупка киирэригэр бастаан мин лично наар ааны уонна боруогу көрөбүн. Вот боруок ыраас аан алдьамматах буоллаҕына, ол аата бу дьиэҕэ бэрээдэк баар дьиэ. Онтон дьиэгэ киирдэххинэ истиэнэлэри киһи көрөр. Истиэнэни көрөн бу Анисия Егоровна ремонна дьиэни бу ремоннаан эрэ буолбакка, бу дьиэни туох өттүгэр толорон кээстэ. Дьиэни быстынтыларынан, оформляйдаан, туох иитии суолтатын биэрэр стендаларынан аана аһаатта киһи уже сайдан барар бу культура киинигэр дьиэ ханныгын. Бу маннык дьоннор республика үрдүнэн аҕыйахтар. Мин билэрбинэн үс эрэ киһи бар. Уонна үс дьахтар. Оруобуна маннык быраҕыллыбыт дьиэлэри Томпо районугар, Усть-Майа районугар, онно дьэ бу Нам районугар сыраларын биэрэн дьэ бу маннык киллэрдилэр. Ону мин саныыбын, бу Данил Данилович даҕаны, Анисия Егоровна даҕаны геройдар. Билиҥҥи үйэҕэ бу маннык героическай сүрдэ улахан суолталаах көстүбүт дии саныыбын. Уонна тубаргытыгар өссө биирдэ доруобуйаны, ситиһиини баҕарабын. Уонна көҥүллээн бу культура уонна духовнай сайдыы министерствотын аатыттан грамоталары биэрэргэ Пахомов Данил Даниловичка Вручается награда Пахомову Данилу Даниловичу, главе муниципального образования Маймага Намского улуса за вклад в развитие культуры наследия в связи с открытием сельского дома культуры муниципального образования Маймага. Министр культуры Грамота бериллэр Павла Анисия Егоровнаҕа. Министр прикаһына и подарокпытын аҕалбыт. Световое оборудование диэн ол шар диэн ааттаах көрүөхтатахха улахан киэргэтэ диэн. Бар дьон сүрүн көтөҕөр дьоһун кулууп дьиэтэ үлэҕэ киирэр күнүнэн эҕэрдэ тыл биэригэр көрдөһөбүт Раиса Николаевна Гороховаҕа. Баһаалыста. Нэһилиэгин олохтоохторо Бүгүн эйиэхэ кырдьык наһаа үөрүүлээх түгэн. Бу биһиги ону астынан тураммыт манна кэлэн турабын, потому что бу кулуубу мин 96 сыллаахха диэри билэбин. Онуохайга дылы бу кулууп үлэлээн кэлбит кулууп этэ. Онтон ити оптимизация буолбутугар ити туох бу кулууп сабыллан хаалбыта. 97-98 сыллартан ылата үлэлээбэккэ турбута. Ону бу наһаа патриот дьоннор бу Маймаҕаҕа үлэлии кэлэннэр уонна бу эһиги олохтоохтор бу кулууп дьиэтигэр наадыйаҥҥыт, сөргүтэҥҥит бу бүгүн үчүгэйкээн баайы дьиэҕэ биһиги бырааһынньыктаары мустан олоробут. Бу мин улууспутугар дуу республикаҕа да чалай республиканы билбэппин, а вот улууспутугар сайдыы суолун кулууптан саҕалаабыт киһини бу Данил Данилович бу Пахомову бүгүн иһиттим. Уонна наһаа үөрдүм, хата биир туох баһылык баар эбит диэн. Бу сайдыы суола культураттан хааланар диэн. Культураҕа улахан суолтаны биэрэр баһылык баарын бу бүгүн истэммин наһаа диэн үөрдүм. Тоҕо диэтэргит, урукку өттүгэр культура наар кэлин былааҥҥа сылдьар буолар этэ. Саамай бүтэһиккэ ордугу хаччыга, тиийбэт хаччыга уонна тиийбэт бу капитальный ремонт матырыйаалларга арыйын куруук тиксэр буолар этибит, тобоххо, эбэххэ диэбит курдук. Онуттан бу билигин бэйэбит көрөн үөрдүбүт, астынныбыт, киирэн кэлээт даҕаны мин урукку хартыынаны билэр буоламмын, тэҥнээн көрөммүн наһаа үөрдүм. Наһаа ып-ыраас, уютнай баҕайы, сырдык баҕайы барыта кырааската, оҥоһуута киһи кыдьы чахчы олох бу кыра да буоллар бу бэйэҕитигэр сөрү-сөп үчүгэй баҕайы культура кииннэммиккит. Онон бу дьиэҕитинэн өссө төгүл ула итии-истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин. Культура управлениетын уонна үлэһиттэрин профсоюзун аатыттан. Уонна бу туох почетнай грамоталары уонна махтал суруктары мин туттарыахпын баҕарабын. Оттон бастатан туран бу Кириллин Александр Васильевич кыайан кэлбэтэх правительство отчетугар сылдьарынан кини туоҕун толоруохпун баҕарабын миссиятын. Почетная грамота Управления культуры и искусств администрации муниципального образования Намский улус награждает Павлову Анисию Егоровну, директор Маймагинского сельского дома культуры, за большой вклад в развитие культуры Намского улуса и в связи с презентацией Дома культуры село Маймага. Начальник управления Александр Кириллин. Итини эһэргэ муниципальный тэриллии ыччакка политикатыгар отделын заведующая Вадим Кутуков благодарностьтарын ыыталаата. Отдел по молодежи, молодежной политике администрации муниципального образования Намский улус вручает Петру Слепцову за активное участие в реконструкции сельского клуба муниципального образования Маймагинский наслед. Надеемся на дальнейшее плодотворное содружество. Зав. Отделом Вадим Кутуков. Бу маннык махтал уругунан уругу туттарабын Собакин Олегка. Отделын кытта биһи сөбүлэһэбит. Тоҕо диэтэргит билигин бу кулуупка үксэ ыччаттар сынньаныахтара, ыччаттар сайдыахтара, ыччаттар манна дьарыктаныахтара диэн. Онон бу кулууппут куруук куруутун ичигэс буоллун, куруутун ыраас буоллун уонна бу кулууппутугар куруук ырыа, үҥкүү баар буоллун. Сайда турдун, чэчирии турдун, Маймаҕа кулууба. Профсоюһун тэрилтэтэ «Голос профсоюза» диэн хаһыаты 2005 сылтан ылата таһаарар. Манна буоллаҕына бу бүтэһик нүөмэрин олунньутааҕына аҕаллым, билигин туохха кулун тутарга эмиэ тахсыаҕа. Бу манна биһиги улууспут биир аксакаала, хормейстера, СССР культуратын туйгуна Елена Александровна Кутукова 60 сааһынан эҕэрдэлэрбит бааллар уонна культура колледжыгар үөрэммиттэр эмиэ бааргыт. Культура колледжа быйыл 70 сааһын туолла. Ол ону манна колледжка үөрэммиттэр, бүтэрбиттэр, Нам улууһугар үлэлии сылдьааччылар эҕэрдэлэрэ эмиэ бу хаһыакка баар. Ону таһынан бу манна Ньургуһун народнай коллектив уонна Дьүрүл народнай коллектив матырыйааллара бу хаһыакка эмиэ бу таҕыстылар. Ону эһиги культураҕыт сайдыытын туһунан матырыйаалларгытын бу хаһыакка ыыта туруоххут диэн, таһааттара туруоххут диэн бүтүн республика ааҕар хаһыатыгар суруйуохтара диэммин эрэнэн тураммын бу маны Анисия Егоровнаҕа оҕолорго эмиэ тириэрдиэҕэ диэммин туттарабын. Махтал бука барыгытыгар уонна бүгүн бука барыгытыгар үтүө-мааны сынньалаҥы баҕарабын. Тыл этэригэр көрдөһөбүт Егор Афанасьевич Пахомовтан. Олохтоохторо бүгүҥҥү бырааһынньык ыалдьыттара уонна кыттыылаахтара. Биһиги бүгүн кырдьык улахан бэлиэ күҥҥэ мустан олоробут. Тоҕо диэтэргит бөһүөлэккэ, кыра бөһүөлэккэ уонча сыл олох үлэлээбэккэ турбут бу культура киинэ чөлүгэр түһэриллэн аһыллар күнэ үүнэн дьон үөрүүтэ улахан. Мин бу кулуубу эмиэ уруккаттан билэр киһибин. Маймаҕа күтүөтэ буолуохпуттан 33 сыл устатын тухары бу кулуупка хас да бэр сылдьыбыт, үҥкүүлээбит, үөрбүт-көппүт бырааһынньыктаабыт киһи турар буолла. Уонна бэркэ үлэбин сүрдээх үчүгэй үлэлээх кулууп эмиэ буола сылдьыбыт кэмнэрдээх этэ. Манна ыччат наһаа толору мустар этэ. Модуттан тиийэ кэлэллэр этэ уонна сайын аны хайгыалаахха хайгылардаах хайгыалаахтан кытта манна сатылыыр киһи үгэстиир этэ ким тугунан. Онон дьоска кытта олороллор, күлэллэр. Күндү оннук буолбаттар. Вот онон бу биһиги департамент муниципальнай тэриллиилэри кытта үлэни тэрийэр президент дьаһалтатыгар. Онон биһиги бу кулууп дьылҕатын ити көрөн олоробут. Бары муниципалитеттар хайда үлэлииллэрин эмиэ тэҥнии көрөбүт. Онон мин туох иннинэ этиэхпин баҕарабын. Бу кыра муниципальнай тэриллии бюджетын кээмэйэ биллэр, бэйэтин кыаҕа эмиэ биллэр. Ол гынан баран. Бу культура киинин саҥатытан олоххо киллэриигэ үгүс кылаатын киллэрбит уонна бу культура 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 эйгэтиттэн үлэтин саҕалаабыт баһылыкка мин Данил Ильич Мухомовка улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бу тэрээһин үлэ маныаха сүрдээх активнай, эрчимнээх үлэһит Анисия Егоровна кэлэн дьону күүскэ түмэн, бу маймаҕалар чахчы түмсүүлээхтэрин көрдөрөн, биир сыл устатын устатыгар бу үлэни ыытаҥҥыт эһиги бу культура кииҥҥитин төнүннэрэн олороҕут. Онон эмиэ Аксинья Егоровна, Анисия Егоровна, мин ол иһин биһиги департамент, муниципалитеттары кытта үлэлиир департамент бу үлэҕэ үлэлиир муниципальнай үлэһиттэргэ культура уонна духовно сайыннарыытын министиэристибэтигэр биһиги этии киллэрбиппит. Итинтэн туохтаан аттанар. Уонна күндү табаарыстар, бу бүгүн сүрдээх үчүгэй күн. Мин долгуйан тураммын биһиги департаментан бу клуб клубу тилиннэрбит, манна элбэх сыратын биэрбит дьоҥҥо барыларыгар уонна клуб үлэһиттэригэр, аймаҕа олохтоохторо барыларыгар эҕэрдэбин тириэртим. Бу клубка, бу кулууп, бу культура киинэ дьон үгүстүк түмсэр, сынньанар киинэ, бастыҥ киинэ буоллун диэн этиэхпин баҕарабын уонна бу хаҕалаабыкка курдук Анисия Егоровна уонна бу Даина Константиновна үлэлиир диэлэмэккин Даина күүскэ үлэлээн эрчимнээхтик салайан бу манна культура үлэтэ бу бөһүөлэккэ күөстүү оргуйдун диэн этиэхпин баҕарабын. Эриэккэһин аныырыгар көрдөһөбүт Маймаҕа нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһыттан Мария Николаевна Жирковаттан. Пожалуйста. Былыр былыр бу кулууптаах ардахпытына ыччат бөҕөтө кэлэн үлэлээн биһиэхэ үлэ бөҕөтүн үлэлээннэр уонна бу кулуупка сүрдээҕин диэннэр эмиэ кэнсиэр бөҕөнү көрдөрбүт, үлэ бөҕөтүн үлэлии үлэлииллэр Кэнсиэр көрдөрөн даже туохха тиийэ атын нэһилиэктэргэ тиийэ баран кэнсиэрдээн кэлэр буолаллара. Үлэлэрин үлэли-үлэли. Үлэлэрин таһынан. Дьэ оннук көрүлээн-нарылаан миэхэ бу былыр хас да сыллааҕыта сылларын да умнан кэбистим оҕолорбун. Онон манна Бучепковаҕа мустан үлэлээбит, көрүлээбит аҕай сирдэрэ этэ бугулу. Ол гынан баран дьэ ол оҕолор оҕолортон оҕо-оҕо кэлэн испиттэрэ. Үлэҕэ даже үлэһит илии тиийбэтиттэн биһи оскуолаҕа тиийэммит ону бу үөрэҕи бүтэрэ бүтэрэ турар оҕолорго тиийэммит көрдөһөн бу кылааһынан таххаҥҥыт биһиэхэ үлэлээн диэн просуу буолар буолара. Дьэ, билигин буоллаҕына ол бу туохпут эстэн хаалан билигин даже үлэлииргэ үлэ суох курдук буолла. Онон билигин бу кулууппут сөргүтүллэн бу икки үчүгэй үлэһиттээх буоламмыт олор туруорсууларынан ону бу сүрдээҕин Анисия Егоровна бэйэбит кыыспыт бу абый курдук сиртэн көһөн кэлэн кэлбитэ. Баҕайах сыл буолла, баара 5 сыл буолла дуу, 5 сыл буолла. Ол кэлэн хата бу биһи баһылыкпыт бу Дайын Дайынлабыс туруорсуутунан ата ити үчүгэй киһини таба тайынан аҕалан үлэһити булан ылан дьэ бу сүрдээх үчүгэй кулууппутун бу чөлүгэр түһэрэн дьэ бу оҥорбута. Көһө биһи кыдьык сүрдээх хомуйар этибит, сүрдээҕин бирама хараастар этибит. Бу аны кэлэн сөргүтүллэн бу кулууп кулууп буолуо дуо диэн тылы наар көтөҕөр буолбуппут. Хас сайын аайы сылгы сүүһү, сүбэ сүүһү киирэн куруук сөрүгээн таххан хотугун курдук сайыҥҥы сүүһү сүрүкээн тахха сарайын курдук сарай куду оҥоһуллан хаалбыта. Түннүгүнэн Аана киэмэ түннүгүнэн таххаллара, түннүгүнэн кирэбаат аанан таххаллара. Дьон маннык алдьархайдаах кулуубубун сөрүгэн түһэрбит дьоҥҥо мин сүрдээҕин диэн сүгүрүйэн тураммын олох бу Мин баккиһааммын олох кэлэммин бу бастакы ыраастаныытыгар кэлэммин көмөлөстүм олох билникпин күрдьэхпин туппутуна кэлэн манна сылгы хаабаҕыны насаабаҕыныттан бу нэһилиэбитин нэһилиэнньэ ыччаттарбыттан да көмөлөспүттэрэ кырдьаҕастар да көмөлөспүттэрэ ону манна баар олохтоох дьоннор көмөлөөлөрүнэн биһи дьэ ол ииги хаалларчытын ыраастаан туохтаан кэбиспиппит. Дьону көмөлөстөхпүт мин мин эмиэ элбэх ыччаттаах киһибин, мин эмиэ элбэх сиэннэрдээхпин. Онон оҕолорум тустара, сиэннэрим туһа диэммин олох бэйэм эмиэ нэһииччэ хаалларбыт даҕаны эмиэ көмөлөспүтэ буолбутум. Дьон тугайым баара дьэ бу билигин кулууптан итэҕэс кулууп буолбата бу. Дьон үлэ үөһэ үтүө майгылаах, дьиэ санаалаах, дьиэ үрэхтээх киһи үлэлиир буоллаҕына бу кулууп кулууп буолар эбит диэммин. Сүрдээх дьэ биһи бу кырдьаҕастар, маймаа кырдьаҕастар бука бары үөрдүбүт-көттүбүт. Аны инникитин даҕаны биһи кулууппут куһаҕан өттүгэн охтубатын. Хаһан даҕаны түннүгүнэн киирбэтинэ киирэн аана тахпатына, ана киирэн түннүгүнэн тахпатына. Биһи бу үлэлээбит үлэһиттэрбит олох чахчы дьон сиэр быһыытынан үлэлээбит-хамсаабыт дьоммут, дьоннорбут Инникитин биһи ыччаттарбытыгар сүрдээх улахан көмө буоллун, буоллунар. Биһи ыччаттарбыт бу үчүгэй маннык үчүгэйкээн кулууп тиллэн кэлбитин инникитин олох кэспэтиннэр хаһан даҕаны. Хаһан да бу куһаҕан ааты ылбатын туһугар мин ыччаттартан көрдөһүөм этэ. Онон кулуупкутун кулууп оҥорун, инникитин эһиги солбуйан, бүтүнү солбуйар эмэ дьон булуохха. Онно диэн тураммын дьэ мин эҕэрдэм итинэн бүтэр. Өрөгөйдөөх үөрүү күнүнэн истиҥ эҕэрдэ тыл этэригэр көрдөһөбүт Зоя Егоровна Степановнаттан Степановаттан бырастыгын. Баһаалыста. Сыллах Маймаҕа нэһилиэгин олохтоохторо. Эһигини уонна бу Анисия Егоровнаны, Данил Даниловиһы бука бары олохтоохтору бу үөрүүлээх күҥҥүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Биһиги аан бастаан бу мин 1981 сыллаахха үөрэҕи бүтэрэн баран манна Омуһу баатынан сопхуоска Бастаан кэлиибэр миигин ол саҕана Иван Николаевич Спирденов директор директордаах Омоһоп сопхуос Маймаҕа биригээдэтигэр бараҕын диэбиттэригэр оччо улаханнык наһаа улаханнык сэргээбэтэҕим гынан баран били хайдах эрэ бастаан дойдубар да барар курдук санаталаан ылан бараммын чэ баран үлэлээн да көрүөххэ диэммин дьэ кэллэҕим дии. Онно кэлбитим миигин ким ол саҕана миэхэ улахан наставнигынан буолбут үлэ ветерана ким Собакин Николай Филиппович көссөн миигин тиэйэн аҕалбыта баран. Өссө бастаан Арбыҥҥа баран олорбутум. Баҕар, баҕар онно күүтэ хаалыам дуу диэн олорбуппун. Олох Николай Филиппович кэлэн тиэйэн катерга олотторон олох барар үһүгүн диэн аҕаланнар манна кимиэхэ ити уопсай дьиэҕэ итиннэ баар ити уопсай дьиэҕэ аҕалан кулууп кыыһыгар Кривошапкина Анна Михайловнаҕа аҕалан туттаран кэбистилэр. Дьэ онно буоллаҕына биһи онтон ылата саҕалаан үлэлээн бу Николай Филиппович иилээн-саҕалаан миигин үлэлэтэн, үөрэтэн, дьону кытта билиһиннэрэн бу ол саҕана бу миэхэ аһаан улахан күүс-көмө буолбут бу Жиркова Мария Николаевна улуус ытык киһитэ буолар. Кини кинилэр бука бары миэхэ көмө буоланнар бу субу Маймаҕа нэһилиэгиттэн мин атахтанан өссө бу бачча кэлэн турабын диэн. Дьиэ киирэн туран бу маны бу үлэни бүтүннүү көҕүлээн кэлбит эһигини эһиэхэ бу кулууба аһан биэрбит Анисия Егоровнаҕа мин бу Анна Михайловна уонна Вера Дмитриевна буолан кыттыһаммыт бэйэбит бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбын көҥүллээн. Үлэ уопутун биллэрэн, саамай үлэ күүһүгэр угуйан үөрэппит, саамай туох кырдьаҕас ытык киһибэр Мария Николаевнаҕа бэйэм сэмэй бэлэхпин туттарарбын көҥүллээн бу Алгыстаах Айхал эйэҕэс эҕэрдэ этэригэр көрдөһөбүт Вера Васильевна Колпашниковаттан. Баһаалыста. Айарынан сахалыы саҥаран, оһуордаах тылынан урааҥхайдыы хоһуйан, түмсүүлээх үлэҕит түмүктээх буолбутуттан үөрэн туран, Афанасий Федорович Шестаков культуратын киинин үлэһиттэрин ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Мин бэйэм орто халыматта сылдьабын. Мин образованиеҕа эмиэ үлэлии сылдьарбын, эмиэ дьаһалта баһылыга миигин культураҕа ыҥыран директорынан анаабыта. Онно мин 10 сыл үлэлээн, эмиэ маннык кулуупка үлэлээн, онтон сэттэ ый иһигэр аҕыс муннуктаах сахалыы оһуордаах кулуубу норуот өйөөн, нэһилиэгим өйөөн, бары күүспүтүн түмэн, сэттэ ый иһинэн тутаммыт президент гранын 2000 сылга ыламмыт биһиги үөрүүбүт улахан. Ол иһин мин бу Анисия Егоровна аҕыйах хонуктааҕыта миигин билсээтин кытта бу үөрэн, бу кулууп саҥа киирэриттэн үөрэммин бу бэйэм ыксал да буоллар, бүгүн мероприятиелаахпыт да буоллар, бу специально ыалдьар да буолларбын бу Любовь Людмила Петровнаны кытта билсэн, бу массыынанан кэлэн сэмэй бэлэхпин туттарарбын көҥүллээҥ. Бу улууска ыытыллыбыт «Прояви себя» дискатын аҕаллым. Бастыҥ ырыаһыттарбытын, Дьүөгэлэр ансаамбылларын, Антонина Тарбахова дискатын уонна улуус гимн эһиэхэ туш, фанфары манна биэчэрдэрбитин киэргэтэрбитин Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ курдук, уруйдаах сааскыбыт курдук үөрүүлээх буолаарыҥ, айхаллаах чороон оһуорун курдук сиэдэрэй олохтонуҥ. Алыптаах алгыс тыл этэригэр көрдөһөбүт Людмила Петровна Поповаттан. Убаастабыллаах Маймаҕа нэһилиэгин олохтоохторо, мин бу үөрүүлээх күммүтүн эмиэ эйигинникте тэбис-тэҥэ үллэстээри кэлэн турабын. Мин бэйэм культураҕа даҕаны бу Маймаҕа нэһилиэгэр даҕаны улахан туох да сыһыана суох киһибин. Ол гынан баран былаана бэйэм тыа сиригэр үөскээбит буоламмын сөп. Бу тыа сиригэр бөһүөлэк курдук сиргэ именно культура киинэ улахан суолталааҕын, бу маннык ыарахан бириэмэҕэ бу үлэһит дьон баар буолан, бэйэм бу предприниматель буоламмын үлэһит дьону уруйдаары, айхаллаары кэлэн турабын уонна Этиэхпин баҕараммын маннык тыа сиригэр культура киинэ баара наһаа наадалаах. Төһөлөөх киһи туох баар ханнык баҕар киһи бу манна залга олорор дьон эдэр сылдьан син биир төһөлөөх үҥкүлээн, үөрэн-көтөн туох баар бырааһынньыгын барытын кини культура киинигэр аһарар. Онон онтон мин бу маннык кыра бөһүөлэккэ маннык чүй баайы кулууп киирбитин. Мин уруккутун даҕаны көрбөтөҕүм, бу саҥа тугун да ситэ Морганова Анисия Егоровнаны бу мин аҕа табаарыһым. Миэхэ кэпсиир этэ бу маннык кулууп баар этэ диэн, эргэ баҕайы кулууба үлэлээн киллэрин эрэбин диэн. Ол гынан баран дьонтон иһиттэхпинэ кырдьык быраҕыллыбыта ырааппыт, кырдьык сүөһү киирэр игин буолбут буолан ол да балаһыанньата олох ыарахана. Сөп да бу киһи кыһыл илиитинэн бачча үп-харчы кырыымчык бириэмэтигэр олоххо киллэрэрэ олус уустук. Онон мин бүгүн бу баҕарабын бу кулууп иһигэр элбэх ыччат тоҕуорустун. Мантан кинилэр билсэннэр бу Маймаҕа сайдарын курдук үчүгэй ыаллар үөскээн таҕыстыннар. Кырдьаҕастар кэлэн үлэ үөһүн кэнниттэн кэлэн сынньанан, манна кыра оҕолор кэлэннэр кычыгыраччы күлэн, кэлэн бары бырааһынньыктарын тэрийэн, Маймаҕа сайда турдун диэхпин баҕарабын бу кулууп кииниттэн. Бэйэм аҕа табаарыспын бу Анисия Егоровнаны эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу үлэһит киһини, сэмэй киһини уонна Данил Даниловиһы миһи эмиэ аҕа биир улахан салайааччыбытын, нэһилиэк баһылыгын бу үөрүүлээх күҥҥүтүнэн итиитик-истиҥник бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан уонна бэйэм ааппыттан сүгүрүйэн туран махтанабын. Эһиги үлэҕит-хамнаскыт өрө таһаарыылаах буоллун уонна бу кыра сэмэй билэхпин биэрэбин. Бу баар бары дьахтар аймаҕы бу кэлэн иһэр сааскы аан дойду дьахталларын күнүнэн итиитик истиҥник баҕар эҕэрдэлиибин уонна өрүүтүн курутун кыраһыабай буолун. Күлэ-үөрэ сылдьын. Биһиги саха норуотун тупсарар, сайыннарар курдугунан күүскүтүн-уоххутун дьиэҕититтэн-уоҕуттан саҕалаан биэрэ турун. Быстыл истиҥ эҕэрдэ тыл этэригэр көрдөһөбүт Лена Петровна Константиноваттан. Баһаалыста. Олохтоохторо уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ мустубут ыалдьыттар. Бүгүн кырдьык даҕаны бу Маймаҕа нэһилиэгэр саамай үөрүүлээх күн үүннэ. Бу саҥа культура сынньалаҥ киинэ арыллан кини үөрүүтүн үллэстээри мустан кэлэн олоробут. Бүгүн эҕэрдэ тылын эппит бу ыалдьыттарга эмиэ барыларыгар оттон кыттыһабын. Уонна чуолаан бу Данил Данилович Пахомовка уонна Анисия Егоровнаҕа Маймаҕа нэһилиэгэр барыгытыгар итии истин эҕэрдэбитин Хатырык Сайдам сынньалаҥ киинин аатыттан уонна нэһилиэгин аатыттан итии истин эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Онуттан бу өттүк үчүгэй дьиэҕит, иэримэ дьиэҕит иччилэннин, алаһа дьиэҕит арчыланнын диэн алҕаан тураммын, бэйэм эмиэ кыракый сэмэй бэлэхтээхпин, арааһата иһит кимиэхэ да бэриллибэтэ, бэриллибэтэ буолла, онон эйиэхэ бэйэм сэмэй бэлэхпин Оттон мин эмиэ бу кэлэн иһэр сааскы бырааһынньыгынан кэрэ аҥардары барыгытын эҕэрдэлиибин. Махтал. Бүгүҥҥү дьоро күнүнэн эҕэрдэтин этэригэр тылы биэрэбит Светлана Ивановна Поповаҕа. Баһаалыста. Мин долгутуулаах күн буолла. Дьон бары сүрдээх үчүгдүк эттилэр. Мин буоллаҕына бэрт кылгастык бэйэбит дьүөгэбитин, бу Арылы түмсүү чилиэнин Аксинья Егоровнаны уонна Данил Даниловыһы уонна манна кэлэн олорор бары ыалдьыттары бу олорооччулары бука барыгытын бу саас кэлэн иһэринэн уонна хайда эрэ саас курдук сырдык, ыра санаа кыымын умаппыт күнүнэн өссө төгүл итиитик истинник эҕэрдэлиибин барыгытыгар дьолу соргуну уонна бу эҕэрдэ биэрэ кэлбит киһи открыткабын ааҕарбын көҥүллээн. Маймаҕа убаастабыллаах олохтоохторо, эһигини культура сынньалаҥ киинэ аанын тэлэччи аспыт үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Ыччаты үрдүккэ, кэрэҕэ угуйар, таһаарыылаах үлэҕэ хайыска биэрэр, сынньалаҥ кэмнэрин көдьүүстээхтик атаарар, талааннара арыллан, үүнэ-сайда турар мааны миэстэлэрэ буолуохтун. Аҕа көлүөнэ мааны майгытын, дьоҥҥо-сэргэҕэ иһирэх сыһыанын, төрөөбүт түөлбэтигэр бэриниитин, үлэҕэ суобастаахтык сыһыаннаһан, үүнэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буоларын түстүүр киин дэтэ турдун. Хатырыктааҕы Арылы түмсүү. Уонна бэйэбит куорат кылааппытын туттарарбытын көҥүллээх. Ыҥырыылаах ытык-мааны ыалдьыттарбыт, эһиги анаабыт истиҥ иһирэх эҕэрдэҕит тыыннаах тырымнас тыллара ымыы чыычаах кэритэ илдьит буолан бу кулууп дьиэтигэр көччүйэ көттүннэр, айхаллаах алгыс тылларгыт арыаллыы араҥаччылыы турдуннар. Сырдык тараҕатар үтүөкэн бэйэлээх кулууп дьиэтин аана тэлэччи аһылынна. Бу күн саҕала бу кулуупка үөрүү-көтүү үксээтин, үҥкүү битии тэрилиннин, ырыа ыраата дьиэрэйдин, олоҥхо тойук туорайдын. Уруй буоллун, туску буоллун! Ытык-мааны ыалдьыттар биһиэхэ өссө эбии эҕэрдэ диэхтэрин баҕараллар. Пожалуйста. Абашева Виктория Викторовна сценаҕа тахсан эҕэрдэ тыл этэригэр көрдөһөбүт. Пожалуйста, Бүгүн биһиги бу үөрүүлээх күҥҥэ кэлэн турабыт. Аймаҕалар, олохтоох аймаҕалар ыраахтан чугастан ыалдьыттар, бу хас эмит көлүөнэ путевкалар, бары маймаҕаларбыт дэнэр буоллахпыт дии. Бу олохтоох төрүт олохтоохтор диэн бу эдьиийим кэлбит Лидия Игнатьевна Лыткина, биһиги таайбыт. Шестаков Василий Дорофеевич кэлбит. Онна биһи көлүөнэ Федор Петрович Иванов кэлбит. Уонна мин саҕана так, манна мин хеттон икки сыллаахха улус сэбиэдиссэйдээбитим. Онно буоллаҕына мин саҕана ол путевканан кэлбит оҕолор бааллар. Ким Харитина Николаевна Павлова уонна Мария Николаевна Лыткина. Маркова. Аны биһи уонна биһи саҕана былааны кимнээх Яна Егоровна Корякина баар этэ, Ольга Харлампьева, ким Зинаида Кириллина элбэхтэр этэ. Ити оҕолор ынырык бары манна наһаа үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ олох туох наһаа активнайдар этэ. Биһиги ол саҕана концерт художественной самодеятельностька иккис миэстэ буолбуппут. Вообще гастрол бөҕөтө этэ, онно-манна сылдьар этибит. Ынырыктаах үлэ. Туох кыһыл мунну биин диэн арааһынай онно туохтар иҥин эмиэ дьэ үлэ бөҕөтө буолар этилэр. Туох баар нэһилиэк үлэтигэр барытыгар орооһон үлэлиир буоларбыт. Сөп. Чэ, бүгүн биһи наһаа үөрдүбүт бу мин бу кулуубу сөргүттэ мин одноклассницам Анисия Егоровна биһи бииргэ үөрэнэн оскуоланы бииргэ бүтэрбиппит. Уонна кини олох ынырык энтузиаст, оптимист, олох сылайарын даҕаны тугун да барытын уунан туран ынырыктаах үлэлээн бу дьиэни олох туруулаһан туран бэйэтэ бу олох туруорда чөлүгэр түһэрдэ бэйэҕит эппиккит даҕаны көрбүккүт да курдук биһи маймаҕалар вообще наһаа улаханнык киниэхэ махтанабыт бу кулуубу чөлүгэр түһэрэн биһиги оҕолорбут инники кэскиллэрбит сайдарыгар маннык улахан тугу киллэрбитин иһин уонна туох бу Хатырыкка олорор туохтар маймаҕалар поддержкалыыбыт материальнай көмө биэрэбит. Онон баран тиэйэн аҕалбыта. Тиэйэн аҕалбыта. Бу саан маннык трасса диэн суох этэ. Онно манна кэлиэҕэ түһэ-түһэ барбыттар. Ону биһиги дьэ анньан таһаара-таһаара дьэ айаннаан кэлбиппит. Кэлбиппит кэннэ итиннэ саҥа үлэҕэ киирбит уопсай дьиэҕэ олохтообута. Онтон ону биһи дьэ үһүө үс үс уонна биир уол диэн уоллаах этибит ол армия барыытын үлэлээбитэ. Ээ манна кэлэн күһүн уолаттартан көмөлөһө кэлэн онно эмиэ көстүбүт. Онтон ата киһи бу Николай Филиппович олох аҕабыт курдук анааммыт туох эмэтэ оҥорбут даҕаны куруук киниэхэ бараммыт дьэ оннук наада маннык наада диибит дьэ оппут маспыт оттоммута маспыт иһирдьэ мууспут барытын дьэ хааччыйан иһэр этэ. Маҕаһыыҥҥа кэллэхпитинэ Анна Лукинична кэлэн кэлэбит онно эмиэ оттон хамнаспыт иһин сорох кыайан булбакка хааллахпытына иэс бородууктанан биэрэр этэ. Онон эмиэ элбэхэ поддержкалыыллар этэ. Уопсайынан ити кырдьаҕаска үлэлии кэлбит оҕолорго элбэх үчүгэйдик сыһыаннаһаллар этэ. Хаһан баҕарар түүн буоллун, күнүс буоллун наада буолла да кинилэргэ бараҥҥын сүбэ ылаҕын.